Etu toh etia moi dikha hisab te toh sata bosti khan pra etu dolong toh bhangi ja pra etu motob hisab te tai khan toh etu banai ase. Sabi eneka bhangise. Khali etu post ekta he bachise. Sabi. Ekta post etu bachise. Aru ekta post toh etu ase. Etu part toh setup ase. Sabi, etu post duita he bachise. Baki slab sob loi jaise. Etu pa toh setup ase. Etia dikha toh etu toh chutu dikha toh rest house ase setup laga. Zoom kuri kena dikhai ase. Pani toh etia bi dangor ase. Jua kali toh duita gari bi loi jaise koise, manu khan koa toh moi toh dikha nai. Aru ekta hathi, elephant bi ekta loi jaise koise. Hoile bi moi toh dikha nai, manu koa toh hunise. Sir, apna khan toh Sita Bosti manu khan pra bonai ase na? Moikhan pra bonai ase. Moi Sita laga council chairman ase, aru etu head gaonbura ase. Head gaonbura na? Hoi, head gaonbura ase. To ama Sita Bosti te Naginimora aru Sita major laga hanging bridge tu 27 sal biya thake, hoile bi like Mon under te ase etu tu, hoile bi 27 sal Sita Bosti khan pra he etu ekbar laboring kurise koile 4, 5 lakhs phelai phelai na olop solop thaka bi etu ama laboring kuri thake. Bhalke bi kuribo napare, puisa pra napongke. 27 sal ene kore. PWD engineer ke bi ama bishi bar koise, etu olop sai dibi etu dolong te koi kena bacha khan school jai ase, atta village laga bacha khan sob student khan Naginimora te puri ase, takhan school jabo karne berabole napare, bhoi lage, etu karne olop sai dibi koi kena assistant PWD engineer ke bi bishi bar koise, hoile bi ketia bi sai dia nai. Amar Sitap bosti khan laga property para Sitap khan logote government para develop kuribole poisa dia khan toh sob ama khan eko develop kuribo napare. Bacha khan school jua para etu bridge te poisa phelai thake. Hoi, hoi. Jua sal sir MLA ama khan laga tribal minister para olop solop fund dise koi kena jua sal bonaise. Aru aji sal aru bia hoi jaise. Aji sal bi ama khan aru etu poisa phelai kena ama khan etu kam kuri kena etia tak aha toh kali porsu, jua kali pani flood hoi kena sob dolong toh aru loi jaise. Etia berabole bi upai nai, etu karne bacha khan school jua ase, student khan ase, bishi problem hoi ase, etu karne bosti manu khan aji Sitap village laga kiman member ase, sob ahi kena ama khan ene upai nathaka para olopman etu kam tu kuri ase. Parile ama khan laga chief minister jodi etu ama khan ke Sitap aru Naginimora majo laga dolong ke tu joldi sai dile bhal ase, etu eman moi etu janai dia. Acha, acha. Aro moi la side pra bi, moi la family members la side pra bi, apna khan Sitap bosti council khan, sob huru dangor sob ke thank you. Ama khan channel side pra bi, aro ama khan la family members, on behalf of our family members, moi bi bishi thank you apna khan ke janai di ase dei. Aru bi ekta kotha, amar Namsang area atta bosti karne tu lifeline tu etu ase. Hoi, hoi, hoi. Main lifeline tu etu ase. Acha, acha. Kiba kali bia hoi jaise. Upai nohoa ba aji ene manu hole bi berabo paribo naki koi kena etu hi kori ase. Acha, acha. Aru sir, etu rasta pra tu kot kot jaga te ja rasta ase? Ki ki tribe aru kot kot dangor dangor, ki ki kiman dangor town aru kiman tribe jaga te ja ase etu bridge pra tu, etu dolong pra tu? Etu dolong pra tu bishi, etu dolong tu ama khan Ao Tuli side te jabo koile bi Sitap hoi kena jai. Hoi, hoi. Aru Geleki Sibsagar jabo koile etu dolong hoi kena jai. Dolong hoi kena jai, aru Sibsagar jabo koile bi etu rasta jai. Hoi. Aru Longleng te, Tuensang te jabo koile bi etu rasta jai. Aru, hoi, Naginimora khan etia Mon te jabo koile bi, hoi, etia Naginimora village, Kongan village rasta te bera thaka rasta bia hoi jua para etu kiman Naginimora laga district laga etu khan ase sob jabo koile tu ama khan Sitap hoi kena etu bridge par hoi kena Mon te bi jai thake. Hoi, hoi. Hoile bi aji sal etu dolong bia hoi jua para ama sob laga rasta tu bon hoi jaise. Hoi, hoi. Etu bi jabo napara hoise. Etu karne jodi ama khan ke etu sai dibi koi kena ama khan modot tu pabo koi kena biswas para ama khan etu apna khan ama laga sir, Chief Minister ke bi ama khan etu kotha pohonchai di ase. Acha, acha. Aro sir, etu dolong pra tu gari, bike aro manu tu keneka berabo paribo? Etia karne tu gari, bike tu eku berabo naparibo. Hoi. Khali manuhe. Hoi. Manuhe paribo. Acha, bike, acha. Aru gari sob bon ase. Acha, acha. Eneka paribole tu, etu berabole tu naparibo etia. Hoi, hoi. Hoile bi kunba experience khan tu jene jene bike tak tu chaile bi eku nohoi bola. Ai, etu hoile tu aru bia hoi jale tu aru bi bishi dikdar ase. Main tu manu jokhom pabo. Hoi, aru hoi. Main tu school bacha khan. Hoi, hoi. Naginimora te. Hoi. Tai khan pothabo karne footpath bonoa ase. Acha, etu acha. Motorcycle, gari sob bon ase. Acha, acha. Thank you. Etia tu complete hoise. Teng pura berabo saman tu. Etu dolong la post ase etu tu. Etu post tu, post la niche bi pura khai kena ase, sabi. Government bi etu tu joldi bonai le bhal ase, sabi. Etu tu kiba he ase, pathor he ase, etu niche te tu, etu tu pathor he ase, etu pani ase, niche tu etu ase, aro etu tu pathor ase, etu opor te thalai tu imane ase, moi hisab te tu thalai tu 3 feet nishina ase. Etu niche te etu laga tu aro etu bi 3 feet nishina ucha ase. Approx dei. Eneka bhangi jaise toh, sabi na. Yate para bhanga toh eneka hoise toh. Ekta wala post niche side laga ase de etu tu. Etu bi pathor opor te enei buhi kena ase. Etu ke toh, etu alu bosta te alu hala nishina hali kena. Etu dui tinta bonai le bhal ase. Etu post toh bachai kena rakhibo koile toh. Post toh etu ase. Etu nodi ase.